Республикӑри профессионал писательсен пӗрлешӗвӗ иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче иртнӗ ларура чӑвашлӑхшӑн чунне пама хатӗр ҫыравҫӑсен чӗрине ыраттаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре йӗркеленнӗ ҫыравҫӑсен виҫӗ пӗрлешӗвне пӗр тӗве пӗтӗҫтересси пирки те калаҫрӗҫ вӗсем. Республикӑри профессионал писательсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсем тӑван чӗлхене упраса хӑварас тата ӑна аталантарас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ района тухса ҫӳреҫҫӗ, ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ҫыравҫӑсен виҫӗ пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Анчах та вӗсем пӗр-пӗринпе канашласа, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ тееймӗн. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтермеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ку енӗпе Тӑван Атӑл ятпа тухса тӑракан литературӑпа культура тата искусство журналӗнче тӑрӑшакансем уйрӑмах лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Виҫӗ союз тетпӗр ҫыравҫӑсене. Ҫавах та эпӗ вӗсене хамӑр журнал тавра пӗрлештерме пултартӑм тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен чӑннипех те пирӗн профессионал писательсен союзӗнче те ҫыраканнисем пур, лайӑх ҫыравҫӑсем, вӑйлӑ ҫыравҫӑсем. Юхма Мишши ертсе пыракан писательсен союзӗнче те пур ҫыракансем. Унсӑр пуҫне Хӗветӗр Агивер пӗрлӗхӗн Хурӑнташ ятлӑ вӑл. Унта та пирӗн паллӑ ҫыравҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ вӗт-ха. Агивер, Геннадий Челпир унта, Людмила Смолина. Эпир вӗсене нимле те хамӑртан тӗксе яма пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа малашне те Тӑван Атӑл вӑл пирӗн ҫыравҫӑсене пӗрлештерекен журналах пулса юлать тесе шутлатӑп. Юлашки ҫулсенче калем ӑстисен йышӗ ӳссе пырать пулин те журналсенче ҫӗнӗ хайлавсем пичетлекенсем нумайӑнах мар. Ҫамрӑксем, сӑмахран, патшалӑх енчен тивӗҫлӗ пулӑшу парасса кӗтеҫҫӗ. Гонорарсем ытларах тӳлесен ҫыракансем тупӑнӗҫ-ха, тет Борис Чиндыков ҫыравҫӑ. Сатира тӑвас пулсассӑн пӗтӗм республика тӑрӑх ҫӳремелле, республика тулашӗнчи чӑвашсем патне ҫитмелле. Унта таҫта пӗр материал хатӗрлеме, унта сатирӑллӑ тӗпчевлӗ япала тума пӗр журналистӑн сахалтан та пӗр икӗ эрне ӗҫлес пулать. Вӑл пӗр ҫын ӑҫта тухса ҫӳресе пулать, унта сахалтан та тӑват-пилӗк ҫын ӗҫлесе, унта художникӗсемпе ӗҫлеме, гонорар тӳлемесессӗн кам ӗҫлет? Ҫыравҫӑсен чӗрине ыраттаракан ыйтусем сахал мар паян. Лик тата Капкӑн журналсем хупӑнни ҫыравҫӑсене ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те канӑҫ памасть. Паянхи кун Капкӑн журнал юлашки вот эпӗ 14-мӗш ҫултанпа ӗҫлеме пуҫларӑм министерствӑра. Пирӗн ун тухать, ҫавӑнпа та ӑна пӗрмай пӑхатӑмӑрччӗ. Вуласа пӑхса пыратпӑр. Юлашки вӑхӑтра куҫса карӗ пӗтӗмпех интернет леҫӗ анекдотсем куҫараҫ чӑвашла. Пулать капкӑн. Тӗрлӗ пӗчӗк очерксем унта тухаҫҫӗ. Но фактически хӑй капкӑн мӗн валли пулнӑ вӑл малтанах? Халӑх ҫырӑнмасть, илмест. Мӗншӗн? Пӗлмест мӗншӗн. Ӑна эсир манӑн пек енчен те кӗнеке вуланмасть пулсассӑн, мӗншӗн вӑл вуланмасть? Хурав ман ҫук. Сирӗн пала хорӑн кашнин хӑйӗн пур. Ҫавӑнпа та пӗр ҫул, 14-мӗш, 15-мӗш, 16-мӗш ҫул, вара 17-мӗш ҫул, иккӗмӗш ҫулталӑк пай валли редакци, эпир мар, Хыпар редакцийӗ йышӑнчӗ. Кӑштах чарар тесе тӑкаксем чӑнах та ҫулталӑка питӗ пысӑкланса пыраҫҫӗ. Чарчӗҫ. Вот паянхи вӑл тухмасть. Халӑх тӑван чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесем, журналсемпе хаҫатсем кӗтет. Ҫыравҫӑсем малтанхи пекех хастар, анчах паян хайлавсене вулакан патне ҫитерме ҫӑмӑл мар. Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов паянхи мӗнпур майсемпе усӑ курмаллине каларӗ. Чӑваш телекуравӗпе пӗрле ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме, вӑхӑт хистевне кура ҫӗнӗлле ӗҫлеме сӗнчӗ ҫыравҫӑсене. Хӑйсен пултарулӑхӗнче самана улшӑнӑвне, ҫивӗч ыйтӑва сӑнлама пӗлсен ҫеҫ вулакана илӗртме май пуррине пурин те ӑнланмалла. Тӑван Атӑл, Лик тата Капкӑн журналсене вара республикӑн культура министерстви хӑй хӳттине илсен чылай ыйтӑва татса пама май пур терӗ. Культура министрӗ Константин Яковлев ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра пӑхса тухма шантарчӗ, тутарсенчен тӗслӗх илме сӗнчӗ. Чӑваш чӗлхи тетпӗр, упрамалла тетпӗр. Вот тутарсем мӗнле вӗсен йӑли? Тутарстанра, вот эп миҫе ҫул ӗҫлесе пурӑнса та пӗлеп ҫав сӑлтавсене. Чӑваш шкулӗсене ма тӑрӑшмасть? Мӗншӗн? Вӗсем калаҫҫӗ, чӑваш шкулсене хупсан тутар шкулне хупма вӑхӑт ҫитет. Мӗнле ӑславсем? Пӑхӑр-ха. Вӗсем чӑваш чӗлхишӗн мар, чӑваш халӑхӗшӗн мар вӗсем. Вӗсем хӑйсен тӗп халӑхшӑн, чӗп чӗлхишӗн. Ҫавӑнпах ҫумӗне ҫатмана ҫу ҫуланӑ пек Чӑваша илӗртсе лайӑх пулӑшнӑ пек хӑйсен тымарне хытса хытарса хӑварчӗҫ. Лик журнал та, Капкӑн та ман шутпа культура министерствинче малашне тухма тытӑнаҫҫӗ вӑл ертсе пынипе. Ман шутпа укҫа-тенкӗ. Укҫа-тенкӗ тупӑнмалла, шанатпӑр эпир. Пирӗн ӗҫ малашне тата ӑнӑҫлӑрах пулса пырасса. Чӑваш Енри калем ӑстисем хальхи проза, поэзи, публицистика, ача-пӑча литератури еплерех аталанни пирки те калаҫрӗҫ. Вулакансемпе ытларах тӗл пулмаллине палӑртрӗҫ тӗл пулура. Аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем патне тухса ҫӳремелли ҫинчен те манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров.